lawm xwb os. Es koj yuav mus li cas mus? Kuv maj mam mus taw mus xwb os. Peb tsis muaj tsheb thiab cov phooj ywg lawv tsis khoom xa kuv mus. Ywj Pheej, cas xyoo no tsis pom koj tuaj cuv npe kawm ntawv? Xyoo no kuv tsis kawm lawm os. Kuv txiv lawv hais tias xyoo no tsis muaj nyiaj es cia seb lwm xyoo puas laib kawm lawm. Ntxhais Yees, kuv mus lawm os. Ua li os, mus ua zoo saib nawb Ywj Pheej. Nej cov kaus sab nrad na, nej txo lawv thiaj pom no na. Muaj tus los hais li ntawd yom. Koj niam, ho los hais tias koj niag ntxhais pheej nrog nrog Vam Tooj quav yeeb li tub Ywj Pheej kiag no, koj hais na. Koj tsis hais lwm hnub tseem yuav lawv tsob noob no thiab, seb koj tus ntxhais yuav noj dab tsi os. Yog tseem yuav lawv tsob niag noob no thiab ces rhuav ntsej rhuav muag dhau lawm na. Hais na, yeej tsis pub yuav li os. Ab, kuv hnov lawv hais li ntawd thiab mas, kuv mam hais rau nws mas. Me ntxhais, lawv hais tias koj pheej nrog nrog Vam Tooj tus tub Ywj Pheej ua ke no es koj txhob tham nws lawm nawb. Lawv tsev neeg ntawd quav quav yeeb pluag pluag ib lub mov twb tsis muaj noj, tsam lwm hnub koj lub neej txom txom nyem nawb. Txog 30 xyoo no dab laug Nom Huas tim Mes Kas tus tub Tsev Kim twb yuav los yuav koj, koj txiv wb twb tham tag lawm. Niam, Ywj Pheej yog ib tug neeg zoo thiab kuv nyiam nws heev, kuv xav yuav nws xwb. Kuv tsis nyiam nej niag Ntsev Kim Ntsev Kaum ntawd. Tsum kiag nawb, koj txiv wb hlub koj tsis xav kom koj lub neej txom nyem thiaj li hais koj xwb. Yuav tej neeg niam txiv quav yeeb quav tshuaj li ntawd, koj lub neej yuav xaus li cas? Txij no mus txwv tsis pub koj ntsib nws lawm nawb. Kuv niam. Tau ob hnub tom qab, muaj ob tug niam tsev pom Ywj Pheej thiab nkawd sib tham hais tias, Ntuj, phoj npib, koj saib niag Vam Tooj quav yeeb tus tub os, nim mus tham niam Ntsuab Pov tus ntxhais Ntxhee Yees. Niag niam niag txiv quav yeeb quav tshuaj ua luaj, luag yuav ua li cas pub luag tej ntxhais yuav tej niag tub ntawd na yom? Yog mas nyab Vam, yog yus los yus yeej tsis pub yuav thiab, tsam tau tej niag xwb khib ya thiab. Muaj ib hnub tub Ywj Pheej txawm tuaj ntawm Ntxhee Yees lawv tsev, tiam sis ntsib Ntxhee Yees niam. Ywj Pheej, koj txhob tuaj tham tham kuv tus me ntxhais Ntxhee Yees lawm nawb. Kuv muaj ib tug ntxhais xwb kuv hlub hlub nws li, tsis xav kom nws tau lub neej txom nyem. Kuv yeej tsis pub koj yuav nws li na. Peb tsis xav kom muaj tej xeeb leej xeeb ntxwv quav yeeb quav tshuaj. Niam tais, haus yeeb los yog kuv txiv lawv xwb. Txhob hais hais lawm, wb yeej tsis pub yuav koj li. Cia li mus tsev, txhob tuaj tham tham kuv tus ntxhais lawm na. Tom qab ntawd tub Ywj Pheej txawm los nrog nws niam thiab nws txiv tham, tiam sis nkawd ob tug laus yeej tsis pom qab yuav tham li cas li, vim nkawd quav yeeb thiab txom txom nyem. Tub Ywj Pheej txawm nyuaj siab heev, vim nws nyiam Ntxhee Yees tshaj plaws li, xam qhov twg los tsis muaj kev tawm. Lub sij hawm ntawd tij laug Xob uas yog lawv ib tug txheeb ze thiaj tuaj pom tub Ywj Pheej, thiaj li nug nws hais tias, Tus Ywj Pheej, yog ua cas rau koj zoo li koj nyuaj nyuaj siab, muaj dab tsi? Koj tuaj los tij Xob, koj mus dab tsi os? Kuv tab tom mus qhia ntawv phas xas Askiv tim tshawj os, kuv qhia dawb pub sawv daws xwb tuaj kawm mas. Muaj kev nyuaj siab ntau yam heev, ntshe kawm tsis tau ntawv li lawm. Tom qab uas Ywj Pheej qhia tag txhua yam rau tij laug Xob, tij laug Xob thiaj li mus nrog Vam Tooj uas yog Ywj Pheej txiv tham. tuaj sav tub Xoj, ntu no ua dab tsi xwb? Kuv kawm ntawv tag thiab ua hauj lwm hauv Vias es tsis tshua khoom los saib tsev lawm thiab, ntev ntev mam li los ib zaug xwb. Los, yog nej muaj hmoo ces nej mus tau qhov zoo ces zoo mas. Txiv Vam Tooj, kuv xav tias peb ua neeg nyob yuav tsis yog tim txoj hmoo, tiam sis yog yuav tsum tau muaj kev txiav txim siab tiag tiag thiab rau siab ua yus lub neej thiaj li yuav zoo tau. Txoj kev khwv noj khwv haus twb nyuaj heev luaj li no lawm, los nej tseem kov tej yeeb tej tshuaj ko thiab, thiaj li ua rau nej lub neej poob qab tag npaum li no. Niaj hnub nim no kuv saib kwv Ywj Pheej lawv xwb twb txaus tu siab kawg li lawm. Leej twg pom los leej twg yeej hais lus saib tsis taus nws xwb. Kuv xav kom neb ua tib zoo saib neb lub neej zoo zoo, seb tam sim no neb lub neej muaj dab tsi. Yog neb txiav txim siab tsis txhob haus yeeb haus tshuaj, es rau siab ntso khwv li lub teb lub chaw, neb yeej yuav zoo li lub teb lub chaw thiab.